Halo semua, minggu lalu, exactly 3 minggu lalu lah kalau tengok di sini kan, saya ada cakap pasal graphic card murah yang bagus dan mantap di tahun 2020. Kalau kamu tengok ni, yang saya recommend di sini ada beberapa lah, tapi hari ni saya mau cakap pasal graphic card ni. Dua-dua graphic card ni GTX 1060 6 gig dan RX 580 8 gig. Dua-dua kad ni saya ada, jadi mari kita tengoklah sama ada betul atau tidak, masih mantap atau tidak. Sini dalam tangan saya ni saya ada graphic card RX 580 8 gig Sapphire Pulse kah sini. Saya beli second hand saja, dalam around, saya jumpa orang jual 590 ringgit begitu. So saya belilah sebab saya mau bagi tahu yang video saya buat yang lalu tu memang betul. Kad ni banyak kalau kamu cari kan, di Lazada kah, di Shopee kah, banyak yang jual murah ni. Tapi kena hati-hatilah bila beli tu, jangan saja tertipu lah. Sebab ada yang murah ni, yang dalam around 400 begitu pun ada juga jual. Tapi online lah. Yang saya beli ni, saya jumpa orang jual lah, saya cari di Facebook Marketplace dan di Mudah. Jadi ini saya directly jumpa tu orang dan beli, saya tidak beli online. Kira boleh lah, 590 ringgit boleh lah. Saya ada minta kurang juga tapi dia tidak mau sudah, jadi saya beli sajalah. Sebab saya pun memang perlukan kad ni untuk buat konten macam beginilah. Okey, kalau kita tengok ni kad di sini, ini kad dia ada, kalau kita tengok spek lah, kalau dari yang betul-betul punya, dorang punya website sini kan. Mana sudah spek dia tu? Spek dia inilah. Basically, kad ni memang kena dap 2K punya gaming. Tapi sebenarnya kalau banyak-banyak saya test kan, banyak-banyak game yang saya test, memang ada beberapa lah. Memang game macam Dota 2, CS:GO, apa lagi game semua. Itu macam Rainbow Six Siege. Yang rendah-rendah tu punya grafik kan memang dapat. Kalau 2K memang ini senang saja dia handle. Boleh dapat 60 FPS dan ke atas. Tapi kalau game yang berat-berat tu, tidak juga. Susah juga kalau bilang 2K punya gaming. Dia susah mau angkat juga. Kadang-kadang kalau high setting lah, kalau setting dia bagus-bagus, mungkin low to medium dapat. Kalau high setting memang susah. Dia struggle juga. Memang ini 1080p punya gaming lah, bukan 2K. 2K boleh, tapi tengok title game. Kalau kita tengok ni kad sini, inilah kad yang saya beli tu. Nda tahu apa ni. Ni yang putih-putih nda tahu apa, melekat sana tu. Saya tidak tahu apa. Jadi hari ni saya mau test ni kad, tapi saya tidak akan test banyak-banyak game. Sebab kalau kamu Google kan, kad ni keluar bila? Kad ni keluar 2017 lagi ni kad keluar, bulan April 2017. Sudah 3 tahun sudah. 3 tahun lebih sudah. Jadi, kalau kamu Google kah, kamu type di YouTube, banyak sudah orang test ni. Memanglah kadang-kadang dorang test banyak game, ada yang pilih game mana yang ini kad kuat begitu, supaya nampak dia punya FPS dia, supaya nampak dia boleh main in 2K. Tapi sini saya akan test satu game saja, itu Microsoft Flight Simulator yang paling, orang bilang sekarang paling tinggi grafik dia. Kalah sudah Crysis, susah lah mau handle. Jadi mari kita tengok lah, saya ada test tu baru-baru. Saya record pakai AMD punya software. Itu driver software yang built-in record video. Sebab kalau saya pakai OBS kan, dia kadang-kadang dia pandai hang, dia pandai rosak. Sebab dia, saya tidak tahu kenapa dia susah sikit lah. Memang teruk, FPS dia lebih teruk daripada saya pakai tu AMD punya driver capture. Yang apa tu? Radeon Relive tu. Radeon Relive. Okey, di sini mari kita tengok itu benchmark Microsoft Flight Simulator di sini. Kamu boleh tengok sini lah, ini saya pakai Ryzen 7 3700X. Kita skip, pergi, saya ada pilih Kota Kinabalu punya tempat. Kononnya Kota Kinabalu, tapi kalau mau tengok kan, sekarang ni, sebelum tu kau tengok ni KK ni salah. Microsoft Flight Simulator kalau kau bilang di Malaysia punya tempat, salah. Teruk, dia punya airport pun salah, tidak sama. Walaupun low setting kan, ini low setting ni, low setting, 1080p, low setting baru dapat ini FPS 50, 60. Dia pandai lag juga sikit lah kalau kau tengok ni. Dia pandai, kalau dia turun yang bawah 30 kan, dia pandai terlag juga sikit. Tapi smooth lah kalau kamu pakai 1080p low setting, pakai graphic card ni memang dapat begini di atas 30, di atas 30, 40, 50. Dapat lah. Sini saya skip dulu sebab dia banyak accident juga sini ni. Okey, kasih yang, macam berjaya pula, macam berjaya juga pula saya tu. Okey, berjaya juga pula saya sini tu. Saya berjaya terbang. Tapi kalau kamu tengok, kamu boleh tengok FPS ini. Ini kamu tidak payah tengok lah yang lain ni. Kamu tengok FPS saja. Saya ada try pakai high setting, ultra memang teruk. Langsung macam berapa saja, macam 14 FPS saja. Kalau high pun 20 lebih begitu, medium pun dia sampai 30 juga, tapi dia pandai turun pigi 20 begitu. Jadi dia lag. Low setting baru begini, baru smooth tu gameplay. Baru dapat gameplay. Ini pun saya pakai recording software, saya tidak pakai capture card. Kalau capture card, mungkin itu FPS tidak ganggu. Ini ada ganggu sikit lah sebab kau pakai capture card kan, jadi itu graphic card pun dia ada kerja lagi sikit. Sementara kamu tengok FPS macam mana smooth, boleh lah, siok lah main. Okey, di sini saya rasa saya ada tengok, okey, saya ada buat sikit, saya ada kasih tengok itu dia punya setting lah. Ini setting dia tu. Nah, nampak ni. Semua low, banyak yang saya off. Ini custom sudah sebab ada yang saya kasih off dia, macam depth of field pun saya all low dia. Mana lagi satu? Itu anti-aliasing pun saya off dia. Ini kalau saya on, kadang-kadang dia pandai lag juga. Sangat, sangat berat lah ini game ni. Tapi itulah, kalau low setting memang tidak best lah. Tengok tu environment pun tidak cantik. Kejap, ada saya kasih turun sikit betul, saya kasih rendah sikit, kita tengok. Nampak juga kereta jalan-jalan. Okey juga ni graphic card. Smooth juga main ni. Okey lah. Kalau kamu mau tengok gameplay yang lain, ada juga saya record. Macam, cuma itu dia punya sebelah sini dia, saya tidak berapa tersusun dia bah, sebab saya tidak cek betul-betul. Jadi saya tidak mau bagi kita tengok macam yang ini kan. Nah, tengok ni. Saya main tu Horizon Zero Dawn. Ini saya punya setting mula-mula, tapi ini saya lupa tekan masa saya benchmark dia kan, macam masa saya benchmark sini, saya tidak tertekan dia. Tapi kalau kamu tengok sini, dia high set, ini ultra ni, ultra setting. Jangan tengok yang sini. Dia directly pakai DirectX 12. Dia punya FPS bagus juga, 30, 40 juga. Boleh tengok sini nah, ni. Nah, tu, 28. Ini low, 1% low, saya lupa dia on dia, jadi tidak nampak. Ini tidak ngam ni, ini yang 100 lebih tu tidak ngam tu, tu lain tu. Yang ini yang kamu tengok. Horizon Zero Dawn pun boleh. Genshin pun ada saya try juga. Ini yang game baru-baru ni sekarang saya pun main juga. Mana kamu main, saya sudah boleh co-op sudah. Saya sudah sampai rank yang boleh co-op sudah. Kalau kamu mau co-op, tegur saja saya di Discord. Ini, okey, yang first-first ni kan 2K ni, kau tengok, 2K ni. Saya pakai setting yang saya punya graphic card yang sebelum saya tukar. Dia pandai, dia lagging juga oh sikit. Kau tengok, kau tengok, lagging juga nah. Mungkin pasal tu OBS saya rasa. Kalau ni saya tidak silap, saya pakai OBS kah? Cek. Oh tidak, saya pakai juga, kau tengok. Saya pakai ni AMD punya Relive ni. Relive. Dia lagging oh. Kalau 2K ini Genshin. Maksud saya, saya tidak tahu kenapa dia lagging, tapi kalau kau tengok tu FPS kan tidak juga turun betul, 40, 30, tapi dia macam ada stutter. Saya rasa itu 1% low tu. Tapi tidak nampak sini, saya lupa betul on dia. Itulah saya tidak mau kasih tengok ni sepatutnya. Tapi bila saya tukar pergi 1080p, nah, Windows mode, semualah high setting begitu, nah, smooth. 60 dia tidak turun sudah, 60 siok main sudah. Apa lagi? Saya ada try main, okey, GTA 5. Eh, tidak, ini Far Cry 5. Far Cry 5 memang dia suka AMD punya graphic card. Jadi memang kau tengok tu setting dia semua ultra semua kan. Smooth saja tengok, 60, smooth. 1080p lah semua ultra. Kalau 2K saya rasa boleh juga, tapi mau campur-campur low juga, mau ada juga yang low ni, sebab kalau yang begini punya game kan memang berat. Apa lagi saya try tu? Okey, GTA 5 pun saya ada buat juga. 1080p. Saya buat benchmark juga, semua high setting. Mana sudah? Very high semua lah. Semua yang max setting saya pakai 1080p. Kita jump pigi. Nah, ini saya ada tekan lah. Kalau saya silap, saya ada semua high setting, tengok. Ini boleh kalau kasih turun lagi sikit mungkin yang lain, adjust lagi dia kan. Saya rasa memang ini graphic card kalau GTA 5 saya senang, saya 60 ke atas. Maintain 60 pun boleh tengok. Ni smooth lah mau main ni. Syok lah main high graphic lagi semua. Itulah saya memang tidak mau kasih tengok ni sebab memang dapat, kalau game begini saya memang ni graphic card dapat punya, apalagi saya main. Ini Witcher 3. Semua high setting semua. High setting. Sekarang DirectX 11 pun okey juga. Tengok dia sampai juga. Dia 50 ke atas. Smooth juga gameplay, syok. Gambar pun cantik. Ini tu Hairworks saya tutup lah, sebab itu memang berat. Nvidia Hairworks tu saya tutup. Witcher 3 pun saya ada main, apa lagi saya main tu? Apa lagi saya try, maksud saya, saya try lah. Yang lain, oh ya, saya ada try Crysis lagi. Crysis 3. Saya ada try Crysis 3. Mari kita tengok yang Crysis 3 punya. High setting, semua ultra setting, 1080p. Ini memang 2K dia tidak dapat ni, kecuali kau kasih low setting lah. Kalau ini memang high setting ni semua, ultra. 60, tapi ini bukan gameplay, jadi kita skip pigi gameplay dia dulu. Okey, nah ini in game. Kau tengok dia punya graphic card, dia punya FPS. Dia around 30 ke atas lah, boleh lah. Smooth lah, boleh lah main. High setting, nampak cantik semua. Ini salah satu demanding lah. Selepas ini baru tu Flight Simulator saya main. 30 FPS. Tengok cantik grafik. Wah, ada dips juga lah. Kalau kau tengok tu 1% low kan, wah, kau tengok. Ini saya pun dapat sih, tapi ini saya ada on ni, tapi saya tidak, kadang-kadang dia pandai off sendiri ya. Saya pun tidak pasti kenapa, tapi playable lah. Semua ultra setting, pakai ni graphic card Crysis 3. Nah, tengok dia berhenti sudah. Kalau dia berhenti sudah, ini memang dia stuck sudah ni. Ini masih jalan frame rate low ni. Nah, tengok 20, 28 lah begitu. Average lah ni. Ini FPS lah yang directly dia punya FPS lah ni. Nah, ni. Playable lah, syok. Tengok dia punya grafik pun cantik kan. Okey, saya rasa itu saja. Jadi memang betul lah kalau kau mau tengok ini kan, yang saya recommend tu hari tidak boleh dinafikan. Kalau kamu jumpa ni graphic card, kenapa saya buat yang ini video tu hari? Sebab ramai yang tanya, ramai yang mau buat PC budget begitu kan, tapi memang antara semua komponen PC kan, graphic card yang paling mahal. Lepas graphic card baru itu CPU. Bergantunglah apa jenis CPU, tapi memang graphic card yang paling mahal. Jadi kalau kamu yang mau cari yang memang sudah fix sudah budget dia begini-begini kan, jadi mau cari graphic card yang mungkin bawah 500, 600 begitu, kamu beli ini RX 580 ataupun GTX 1060. Mungkin lepas ini saya mau try tu GTX 1060 lagi. Sebab itu graphic card pun saya ada juga yang versi 6 gig punya. Okey, saya rasa itu saja. Kalau kamu ada apa-apa soalan, boleh tanya dan komen di bawah. Saya sengaja tidak mau benchmark banyak-banyak sebab banyak sudah orang benchmark ini card, banyak sudah. Sekarang dia punya driver pun stabil sudah, bagus sudah. So, itu graphic card yang saya beli itu pun kan, graphic card second hand yang ini saya beli ni kan, tiada problem. Untunglah saya dapat. Okey, bagus. Mungkin saya akan simpan ni graphic card, mungkin test lagi masa akan datang, mungkin kasi lawan dia dengan 1060, tapi itu video terlalu banyak sudah bah. Itulah kenapa saya tidak mau buat juga. Sebab dia ambil masa. Saya pun tidak banyak masa sebenarnya. Kenapa saya lambat buat video? Sebab saya pun tidak banyak masa. Okey. Ndak apalah kalau tidak kerja kan, boleh juga buat. Boleh berhabis, push itu konten semua di YouTube. Alright, okey. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya dan komen di bawah lah. Kalau kamu mau cepat kena reply, komen di YouTube ataupun join saya punya Discord server. Di sana kalau kamu yang suka main game, boleh main dengan saya juga. Boleh tegur dan bawa saya main. Tapi tengoklah apa game yang kamu main lah. Boleh suggest juga. Okey? Alright. Jumpa lagi. Bye.